Imenti South Mary Mwangi augite Meru ni imwe ya kaunti iria itongerete na ndwana amwe na wagagia kuringana na utwiria bubu Nairobi netongerete na makarika jaja ithingatini Kiambu, nayo Meru ikajukia kanya gatuthatwa. Abisa uju ariuga makarika jaja jaumanitie na nkuchanio cia miunda, akiromba akari gutwaa ntaira cia thina iji kenda kinya kunyia magamba kotini. Mutugi Kare na ripoti iji. Kuringana na DCC wa Imenti South Mary Mwangi naugite kaunti ya Meru niyo namba 3 na makarika ja ndwa kiri mwongo jwa Kenya, yumite kuma kiri kaunti ya Nairobi na Kiambu, na akiuga kaingi ndwa iji ciumene na makarika ja magamba na mikuchanio yegie miunda, akiuga nandi kenda kunyia namba iji ariromba Ameru gutumira njira ya kwaraniria iria ni ADR kiri gucwa ntaira cia magamba na mikuchanio yao, untu agwitaga aki kotini. Meru County is among the most violent counties in the country. In crime statistics, tuko nambari 3 baada ya Nairobi, Kiambu na Meru. Na baadhi ya hizo disputes, zingine ni land disputes ambazo zinaleta maafa katika jamii, katika familia. DCC Mwangi ariuga ADR ni ekureta urumwe nturene na kwiganua, iritumira kagita gakai na kinya iti na mauguri jari iguru, ikiringithana na mwingi gwita gucwa ntaira kotini, na kinya ikethira ikinyia magambo na jarundanirite koti iu. Si lazima tupeleke kesi zote kotini. Kama ni kesi za jamii ambayo inahusu jamii, familia, majirani, kanisa, hizo kesi zote za mashamba, succession cases, naomba kwamba Wameru tuweze kupeleka hizi cases zote katika mediation, kwa sababu tutaweza kuheal hii jamii yetu ya Wameru, tusikue very violent, na itatusaidia. Ni miario iria DCC Mwangi aritite nyuma ya kwithira agwatanite na kambuni imwe kiri kuritana bamwe bakari ba South Imenti mathomo ja ADR mono mbeu imbithi. We are encouraging more members of the community to come and be trained as mediators so that we can be able to help in sensitizing the community on matters of embracing peace. Na tukikaa chini tuongee pamoja sisi wote, issues mingi zenye zinakuja zinaleta maneno ya strike, hata hii high school kuchomeka, kwa sababu hawa ni watu wa age group yangu tu moja, labda wanaweza ogopa kuongea na mtu mzee, lakini mimi kijana hawezi niogopa. Na imwe i very civil cases that tugeta antu amwe tukaria, twomba ku bring those relationship as well as ku solve dispute iu. Nkiripotera ndeto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.